Kui mõneks aastaks, et see on tõesti võibolla sajandi vise, et sellised väga palju küll ei ole. Et... Ja siin siis tuleb ja arutlusteemaga, et Gert Tarbek sai siit ka resultatiivse söödukirja igal juhul. Armand Skeele tabab kolmene ja killukene ja vaat, et mitte väga väike killuke Eesti korvpalli ajalugu sündis siin. Ja kindlasti jah, et see on selline vise, mida niiku... Aga noh, siit selle pildi järgi jalgi ei olnud joonel, ütleme niimoodi, et oli selgelt ei olnud joonel, oli...